Chamdel dinga kachaina, thumangpa neipa ding, namtin jalai a thang ding. Malam noiyin theipung songun, agam alei chamna lo un o. Sikkim khannou ko. Kipa, thank you. Amasapen pen in hitobang phat pha eimusah uva Pathen thangvahna kapen e. Tonsot geiyin hing jing che jing kei hen, kithahsemna um da tahen ti hi Pakai mina kahin phondoh e, kipah e. Lunggulhthim thuka na lalpisa iding cha banga iti hen ham. Set le chunga hin gul nang banga kalungset ding adang um ponte. Dong a dong lou ding nahi tam go. Cholha ba noiya i thim thu la. Tui banga lungmong ding hita. Lai gil ding mil chu ngai nu. Min lun hi puma thim thu lal le lungtup mo sona ana nei ji. Ilagen kei ei ni dingin vang lungtup mo sona ding a um poi. Dong a dong lou ding nahi tam go. Cholha ba noiya i thim thu la. Tui banga lungmong ding hita. Lai gil in mil jo ma ngen ngai nu. Eini kingailu lheh jongle hen, isim sung chengse lunglhai louna. Iba ilo ding ham o ngainu. Khenna ding koni ahung soh tai. Dong a dong lou ding nahi tam go. Cholha ba noiya i thim thu cheng. Tui banga lungmong ding hita. Lai gil in mil jo ponge ngai nu. Kipah in, amasan hitobang phat pha le phat hoi eipeuva, damna eipeuva Pathen chu loupina chang hen lang. Tunia hi hitobang Kalchajang Youth Club hi, hitobang function ho kithahsemna, kithahpat kitna dinga ahin gondoh thei jal uvin, alamkai te ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho jal a Pathen kathangvah ahi. Khosunga, veng sunga hitobang function lentah iman u toh kilhona, abana jong nilhah jong le nomtah iman kit diuvin, achainan, kahin tem kit uvin ahi, kakipah e. Program kiti hi ni amin ahi. Kithahsem ding dei mong mong a nagon uvem, ahilouleh phatchomna umna dinga nagon u ham, ni ham in ahi. Hia chu, kithahsemna ding mong mong a chu program chu igon u ahile, konsum ijat ipe henlang, ipe hih jongle lungneona ding aumpoi kati ahi. Eiho ikithahsem u le, ilungthim u ikithah hinsah uva, ikithahsem u le, iprogram u chu alolhing e tin kalan ahi. Mipi ho jouse, L Chajang Youth Club in kangailutna u salam kahin peuve. Tunia jamtah, kinepi umtah lhang sunga nu le pate ho, natoh diu, natoh, natham dingu, khoh tahtah um jongle, nahin dalhah uva, L Chajang Youth Club, Youth Association ho ngailutna jal a nung kalson thei jal uvin, ahung kalson ho jouse chunga kipa thu kahin seijin Pathen kahin thangvah in ahi. Tun phat a kipa thu kahin seina, avel vel a kipa thu sei a kahung tau ahi. Malai thinglhang gam hinkho, kangkap lai kangchong se lai, kangkalai kitol lai hinkho chu anom. Kisei se ti min thipna, kilang khin ti bung khanna, umlou cham nela leng lai ni chu anom. Lut thil thil, lut thil thil in, lut thil thil in. Khat hung lun, lom thil thil in. Lut thil thil, lut thil thil in. Seiyo ban a pengpa chung choi chel leng leng. Haosa jing vaihomna gam, chun le jouse lungmonna, jan tin nop len khong gin lai chu anom e. Chungmang pan pu le pate, ana holna thinglhang gam, chon le han khongpi dah ti chu kachoi e. Lut thil thil, lut thil thil in, lut thil thil in. Khat pan jong in khat hung lut in, lom thil thil in. Lut thil thil, lut thil thil in. Seiyo ban a pengpa chung choi chel leng leng. In nom sunga sum le pai, sana dangka kivonna, nam dang vaihomna noiya se lungmon sa. A thinglhang in neo sunga, himlou belcha kisonna, pu le pate sulnung jui ding kanom jo. Lut thil thil, lut thil thil in, lut thil thil in. Khat pan jong in khat hung lut in, lom thil thil. Lut thil thil, lut thil thil in. Seiyo ban a pengpa chung choi chel leng leng. Kakipah e. Le ne ne na pi na kikhan na phat di sa se na chu kin tao na na tao te. Abraham Pathen, Isak Pathen, Jacob Pathen, nitin le phat tuna eiveng tup jing jing u vana um ka Pau deitah Pathen. Nei lungset un nei ngailu uvin, hiche khanglai te hon hiche thilgon nau, Hepa nangman lolhing tah in nachai sah thei jin nanga kipa thu kasei in nangma kathangvah u ahi. Lungsetna dimset in Hepa nangman, ti tai. Ti mihem kahiuvin, nelou thei, chalou thei kahipouvin, chun kaneh nauva nangma, hiche kaneh u hi, damtheina phattheina hung hi a, kasung uva, dammona hung kilhung ding ho jouse din dadoh peh uva, kaneh u hi, kilungsetna le tahsa kingailutna kanei theina uva, damtheina kanei theina diuvin, nangman, mihemte nang phattheina nabohsa jongle, tuni kha kamei jouse nangman phatthei bohna damtheina pen ta. Hijeh a chu hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Amen. Me bel kithah tho vai lai le ding ahi. Hijeh chun. Loipu ho, outside a loipu ho, volunteer te ho. Laga khat ve hung mo. Pate ho na. Hijeh chun, khosunga kinepin kapa te ho. Mebel, mebel ka kilah le kipa inte. Na wa kona, hetsah chu le mebel. Kinepin ta, chowkidar te office a, lungset tah in langa hin kan kou uvin, lungset tah in bottle la ni ti uvin, hung lo chu ka mi te. Tun, i program u i pat theina diuvin, kipatna taona mang dingin, Pu Hemjalun Touthang kahin kou uve. Ka kipah uve Pakai, nei lungsetna ho akidangin, tahsa lhagao a kop tua nangman nei chin uva. Tujan a ka kimanchahna ding ho hi Pakai, nangma loupina ahi thei jeh a, nangman nei lamkai uva chule, vahchoi la sa ding hi nang ipi jongle, apan, achai kah sen lhagao in nei dinpi uvin tia hi ana sa chun ka Pakai u deitah Jesu Christa mina ka tao hi. Amen. Pu Seikhulal Haokip, Member ADC Sadar Hills. Pu Chief Guest, lungset tah in khatvei nei hung dinpi ding kahin teme. Mipite jouse kipapina in khut beng ute. Guest of Honor, Pu Paojang Haokip, Social Worker. Natou muna kon nei hin dinpi diuvin kahin teme. Kipa ume, natouna kinung lou kit tan. Athum channa, Functional President Pu Thangjahou Haokip, Chief of Mulam. Abanin, solo, Lalpaljon, tun la khat hin sahpeh uvin tin. Thilsem kidang ho hi ka geldoh poi, Pathen loupina chu akilang e. Vana asi le van gilpi thom jong hi a thom jeh a Chayang vangkhoa, hitabang nungah gollhang ten Youth Reformation Day namanna uva, hitabang chief guest hoa pang thei dinga nin geldoh chu thengtah sei dingin, kei dinga chu kipah umtah ahi. Hijeh chun avelin nangho jouse chunga, organizing committee ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Ka kipah e, chan chu hinte. Tunia khangthah te in kisemthah na ding atia, Youth Day abolna a, minu hin, mipa hin, chuteng le khovel ho hin, thanom tah a Chayang kho ngailutna hung soh kei jeh uvin nangho chunga kipa thu kasei ahi. Tunia hi Youth Reformation Day iman uva ahile, Youth te koma katem nomna sangpen chu Reformation itia le chun semthahna tina ahi. Tumasangin Youth Club ho chu ana um ahin, ahivang defunct ahi jeh a kona chu reform tah ding ti pa chu igel tauva ahile. Hiche Youth Club um seh seh chu hilouvin, Youth te jouse, ima jouse a, lekha simna lampi hihen lang, itoh thei theina lampi hihen lang, hijongle ipi chu hijongle ikisem thah uva, Youth hi reform, anikho ahiloule ahina pa organization pa sese louva, eiho jong iki reform diuvin jong kahin tem un ahi. Chun keima Chayang ngailutna jal a bou hung kalsong kahin, hijongle, ken jong kithopina neocha khat kabol nom in, hiche Youth Club hon, Youth Club lamkai ho khat lungset tah in hung lahpeh leu chun kipa um in. Nulun Hanneilam PhD, Thangcha BTh, Pu Janglet Touthang BTh, Lhingneo GNM, S Paomang MA, Gollhanglet Minthang BA, Thangneo MA, Nulun Ngaikim BA. Nu le nao ahin, chief guest ho ahin, VIP ho ahin, khosung mi ho ahin, area mi ho ahin, naboncha keuvin, seijou louvin, kakipana nachung uva kahin phong e, kakipah e. Ngailutna sangpen a eingailu, vana um ka Pau thengtah Pathen, program ho lolhing tah a neichaisah thei jeh uvin, nanga kipa thusei nangma kahin thangvah u ahi. Mabana jong Pakai nangma program, nangma ka program jouse uva, nangma hung lamkai kit na nahi dingin nakoma kahung tao u ahi. Ka phatpeh ho damsel a kachaina u kipa thuseina, Hatchungnung Jesu mina kahung tao u ahi. Tuni lha entertainment session ipatna diuvin, Pu Janglal Khongsai, thimpi jing han sa dingin kakou e. Mipite jousen kipapina khut beng ute. Pu Janglal Khongsai. Thimpi jing hen tuipi len jongle, kahin ngaina vang mang deh ponte. Lungdei la lungthoi lou jenin, naobang lenkhomna ding galdolin, bang jing hite. Ilenna lang hung dang jongle, lunglha lou helin pang jing hitin, tu lam ding ijat um jongle, nang le kei jong lungdei tah a ipan jing le, eini lungtup molso tante na lungdei, eini lungtup molso tante na lungdei. Thimpi jing hen tuipi len jongle, kahin ngaina vang mang deh ponte. Lungdei la lungthoi lou jenin, naobang lenkhomna ding galdolin, bang jing hite. Ichun le jun ipi sei jongle, jatam nihon ipi gel jongle, ikitepna melpoi hite. Ni le lha, van le lei jong hung chal intin, tui le nga bang lenkhomna ni hung lhung ding, tui le nga bang lenkhomna ni hung lhung ding. Thimpi jing hen. lena lungdei. Thimpi jing hen tuipi len jongle, kahin ngaina vang mang deh ponte. Lungdei la lou, lungthoi lou jeng in, nao bang lenkhom na ding gal dol in, pang jing hite. Artist mong mong a i kou mi tamtah i nei uvin, Lalpalzo ahin, chuteng le Pu Michael Luncha Kipgen ahin, Pu Janglal Khongsai ahin, Hahao Khongsai, Lunkhogin Kipgen ahin, Paokholun, local artist a Golhang Mangcha ahin, Baby Hoithenkim ahin, chuteng le Baby Grace, Baby Boiching, hiche sese chu tuni la artist a i nei u ahin. Group dance a i lampi diuvin, Ningbem and Her Party kahin kou ve. dinga hepa nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel kihi a, ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Hoilang Meitei nungah ham katin, kei chun la ho ngam lou sasan. Hoilang Meitei nungah ham katin, kei chun la ho ngam lou sasan. Ibema Sabara kahin ti. Ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel kihi a, ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Na lim le na mel ka vet le, ngainu talap le dinna kilom poi. Na lim le na mel ka vet le, ngainu talap le dinna kilom poi. Talap ne sangin kolop sang hi jo. Ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel kihi a, ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Bus sunga chomkhat i toukhom lhon, toukhom kit hite lungdeinu. Bus sunga chomkhat i toukhom lhon, toukhom kit hite lungdeinu. Mobile a miss call beh hin bol u. Ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel kihi a, ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. CCpur bus nei hung pon lang, lungdeinu kom nei lhut jeng to. CCpur bus nei hung pon lang, lungdeinu kom nei lhut jeng to. Ka ngai thim thu cheng ga lel tange. Ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungdei lanu. Ei jong gollhang thengsel kihi a, ipi dinga hepa nei ti ham, ka lungkoi lanu. He u nei ti ding hi chu me. Masapen in artist i neite ho, L. Thazang khoa Youth Day kipapina jal in hitobang hinkhote ho le phatte ho, amaho akimanchahna hoa kona ahung jao thei jiuvin jong amaho chunga kipa thu kahin sei masa ahi. L. Thazang hi thinglhang gam ahi tin kasim thei pon ahi. Ipi jeh inem iti ahile i performance bol dan u le i thusei i lasah u le i umchan dan u kavet na ahile, it is a small town tin kakoi ahi. Seithei poi, hijongle ngailutna jal in. Lamkai, Youth Club lamkai koi hi henlang hijongle, hung thei penpen hung henlang. Ama hi Gollhang Robert ahin, Haokip veng a cheng ahin. Chuteng le Gollhang melhoi tah sepai ahi e. Kipa umin. Tuni hitabang kin hung kigong hi kipa um tah ahin.